Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 9 tarík Ogost mac 2025, cónibaror hóborot máde onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Junta military sorkare terrorist Mog bagi ere saito organization ottún Hawaii ar Maryland e beca beci hámela ókkol goríyore zar. Bormar fura agagura horotal military sorkarore hótom goribar. Terrorist Mog bagi eye Dain koum Arkan state ot accíl de héndilla Bangladecot máde aigil goi de itarare gosíyore loiye. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahuye Israelor cabinet ot máde doroza bon meeting goríyore héndilla Gobzare furafuri bafe kobza goríbolla planning ar toiyari goijje. Junta military sorkare fura Borma agagura bút goríyore zaibar agottún héndilla Bormat máde e junta military sorkaror ulda hátiyar dóijje de dhai ókkole kobza goijje de town ókkolor bútottún 70 gan town foijjonto ni héndilla wabes loi félaibo buli hoiyore de motafek héndilla hás goríyore Arkan state ot máde terrorist Mog bagi eye duan town kobza goijje de inore wabes loi félaibo hoiye de e motafek héndilla hás goríyore Arkan state ot máde saitottún ar Punajin cóorottún junta military sorkare Hawaii line e héndilla drone ókkol héndilla Hawaii jahazor ókkol héndilla helicopter ókkol estemal goríyore héndilla middle line e yó héndilla gari ókkol héndilla artillery shell ókkolore estemal goríyore héndilla terrorist Mog bagi ere ar Punajin cóorottún junta military sorkare beca beci doromoro goríyore hámela ókkol goríyore zar buli hoiyore héndilla report fai. Héndilla aró hás goríyore junta military sorkare saito cóorottún hámela goríyore zadde fara inin óilde Kimi, Yauping, Wabu, Tong, Kimonteng, Mincintong, e zaga ininot máde junta military sorkare beca beci doromoro goríyore héndilla terrorist Mog bagi ere hóçaibolla héndilla ar terrorist Mog bagi eye kobza goríyore laikké de town inore wabes loi félaibolla hámela ókkol goríyore zar buli hoiyore hóborot máde lekíyore aiccé de asé. Fura Borma agagurat máde 1962 ot máde Borma Socialist Program Party r zimmadar Ne Win e héndilla fura Bormare military r hátot goríyore héndilla fura Bormare hókumot goríbolla sail de enanore héndilla public ókkol héndilla university r student ar eskulla fuain ókkol héndilla kolejor eskulla fuain ókkol héndilla tuor ókkol héndilla nojuwan fuain ókkol beggúne miliyore horotal goríyore giyé de enanor zoriya 1000or uore manúic ókkolore junta military r sorkare mari félaiye de enanor zoriya ar junta military r sorkarore Bormattún hótom gorí félaibolla héndilla e céc céc nam diyore zibá niki Ogost macor 8 tarikká e junta military r sorkare public ókkolore maijjé de enanore monot rakíyore héndilla public ókkole Borma zaga bozagat máde héndilla horotal ókkol goríyore giyé de yó asé. Hás goríyore e junta military r sorkaror e titor kanunore báñgibolla ar e dictator junta military r sorkarore fura Bormattún hótom goríbolla public ókkol miliyore e horotal íba goríyore giyé de buli hoiyore yó hóborot máde lekíyore aiccé de yó asé. Terrorist Mog bagi eye loiyore junta military sorkar loiyore 2023 ar 24 ot máde héndilla lorai solil de cómoi íbat máde Arkan state ot máde gura gura koum ókkol zetará accíl ítara e terrorist Mog bagi eye duni ar Mog ókkole beca beci zulum ottesar goijjé de cómot máde héndilla Bangladecot aigil goi de ere bútore hás goríyore Dain koum zenin accíl e ítara yó Bangladecot aizon gonor fore héndilla abar terrorist Mog bagi eye Mondu Busidong cóor ar Rasidong e inore kobza gorónor fore héndilla Dain koum zenin accíl enin Bangladecor Gundum border ottún héndilla Bangladecor BGB loiyore hotábattára hoiyóre héndilla añára Arkanot, héndilla añára abar Arkanot zaibólla saidde hoiyóre héndilla hotábattára hoónor fore héndilla BGB torfóttun ítararé fargarai donor fore héndilla terrorist Mog bagi itararé Cántir sáñte gosíyoré loiyoré zar zar farat ar zar zar gór héndilla beggúlun di diyoré héndilla ítararé cántir sáñte táibolla ejazot diyé buli hoiyóre hóbor faigiyé. Héndilla hás goríyoré terrorist Mog bagi ei Rohingya ókkol 1 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecót aigíl goi de, ítara éntu bútottun héndilla kissú Rohingya ókkol héndilla Arkan state ot mazé sussar goríyoré giyé de, ítararé duni terrorist Mog bagi ei dóri dóriyoré 5 lak 10 lak héndilla thiañ ókkol gunári loiyoré héndilla nizor górot nizor farat mazé tákibolla ejazot no de de ennán hás goríyoré terrorist Mog bagi ei dórmore forók goríyoré Rohingya ókkolore beca beci zulum ottasar goré de ennánore yó Rohingyar murubbi ekzone ferecanire zahir goríyoré hoiyé. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu cóo héndilla ei ítar ar lama tokkar zimmadar ókkol zetará asé, ítara héndilla Israelor siyasi manúic ókkol zetará asé, ítara beggúlune miliyoré ei Israelor cabinetor doroza bon mitin goríyoré héndilla hás goríyoré mitin íba óilde Gozare furafuri báfe hondilla torika loiyoré héndilla ar hondilla planning ókkol goríyoré kobza goríyoré héndilla añárar andare gorí félait fari, ei yíanor uore mocora goríyoré giyé de ennánot mazé hás goríyoré ei Benjamin Netanyahur torfóttun Fox News ot mazé interview diyoré giyé de yó asé. Héndilla hás goríyoré yíanor uore Britishor Prime Minister Keir Starmer íbar torfóttun ei Israelor sorkare ze niki Gozare furafuri báfe kobza gorí félaibolla toiyari loór, ei mamala ennane Israel ar Folostinor mamala zennán asé ennanore zibon bórolla furai félai nofaribó, bolke aró mamala beca beci doro óiyoré aizaibo de buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró Brititor torfóttuno UN General Assembly aidde September ot mazé héndilla British, Canada, Australia, héndilla dec ókkol ínin miliyoré Israel e zennán niki Folostini ókkolor uore zulum ottasar gorér, ínore cóo héndilla ar Folostinore héndilla ekkán dec hísafe maniyoré loibolla ennanore furafuri báfe confirm goríyoré zabo buli hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúlunore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.